kum thong he le kum nga a voikhatnak si caah hika hmun hin nan dihlak kum thar lawmhnak tiah nan kut kan tlaih dih hna. Nan dihlak Bawipa nih a thar in thluachuah in pe cio ko hna seh. Nihin hi keimah thawngṭha chim ni ngaingai cu si lo. Hika hi kan pa kan ngei i Christmas kha amah nih kan chim sehlaw cun a vuikhatnak Sunday kum thong le kum 20 kum nga zong amah nih kan chim seh ti kha amah thawngṭha chim thiah a si nain amah aa relrem lo i khual ah um caah hmaizarh i ke chim dingmi tu kha ke hin nihin ah hin ka vun lut ṭhan. Ca cun a zarkhatnak kum thar i thawngṭha chim caan ka tin caah hin ka ṭuan hawi sinah siseh cun Khrihfabu zumtu nan dihlak hmai ah ka dir kho hi kai lawm hringhran ti kha cute cu lunglawmhnak vun tenh ta ka duh. Kum thar a zarkhatnak a si tikah kum thar message thawngṭha hi hei chim ning ti kha ka duh i ma cu ka vun i tim tuah. Asinain cawn le ni chun suimilam pahra le 11 karlak ah staff hlaremh nan kan thia i ma cu kan cong i ma kan vun cawn ahcun kan music director nih atu kum i kan tlangtar kha hla a phua i ma cu kan vun cawn hnu ah ai ziah atu hi tukum message nak cu kan tlangtar staff nih kan remh pah tikah hi kan tlangtar tukum i kan tinhmi lalaw hi a chim ah ṭha maw tiah a thar i ka vun i tim chom i ve ah nihin ahcun atu kum i kan tlangtar ah khin vun chim ka vun i tim ṭhannak a si. Tukum kum thong hi le kum 20 le kum nga ICBC Khrihfabu pi a lung a fim cangmi nih kan dihlak tein kan tlangtar tukum ah kan hmuitinh siseh tiah kan timi cu tuahnak tel zumhnak ti kha si. Literature director nih calendar zong kha kan chuahpiak i Christmas ni ah khin i lak u tiah ti si. Ai lakmi ai lak cangmi paohpaoh nih cun nan inn ah khi ICBC calendar pi ah khan tuahnak tel zumhnak ti kha a rak i ṭial cang lai. Cun Bible cacang zong kha James cakuat chung ta a si. Kha chung kha nihin i thawngṭha kan vun hrawm te dingmi cu si ti kha kan tlangtar he pehtlai in te cu vun chim hmasa ka duh. Bible ca kan rel hna lai i James cakuat dal hnihnak James cakuat dal hnihnak cang 14 in cang 17 cang 14 in cang 17 kha kan vun rel hna lai. Cun cang 20 le cang ruk zong kha kan vun rel chih te lai. Kan rel hna lai. Ka u le ka nau hna, pakhatkhat nih zumhnak ka ngei ti sehlaw, cu zumhnak cu a tuahnak nih a langhter ṭung lo ahcun zeidah a ṭhathnem? Cu zumhnak nih cun a khamh khawh lai maw? A biana ah hnipuan a herhmi le rawl ei awk a ngei lomi nan u nan nau hna nan unau an um hnga. Cu hna cu i thawh riangmang i Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Lum tein um u law khim tein ei u ti cu an herhmi nan pek ṭung hna lo ahcun zeidah a ṭhahnem? Cu bantuk te cu zumhnak zong cu a si ve. Tuahnak zeihmanh a chuahter lo ahcun a thimi thil a si ko. A hme 26. Cucaah cun pum cu thlarau loin a thih bantukin zumhnak zong tuahnak loin a thi ve. A biathiang kan relmi kan dihlak caah Pathian nih tharin thluachuah a kan pekpiak ko seh. Thla cam hna usih. Kan biakmi kan Pathian, kannih vialte kan Pa, ni thianghlim nangmah thangṭhat ni na kan phanhter. Hawhra tla khua sik lam nal, cu chungah na mi na fa minung he vialte nangmah na tlang thiang ah rat in nangmah thangṭhat dingah kan phan hna. Hi chungah na bia tawite tlawmte ruahnak caan kan ngei hna lai. A chimtu le ngaitu karlak ah lamkaltu ṭha bik nangmah hung si. Tuahnak tel zumhnak lei ah hin thinlung dihlak in kar kan hlan i kan nunnak zongah santlai man ngei in tukum chungah kar aa hlanpimi kan si khawh nakhnga kan relmi Baibal cacang kan chim laimi na thawngṭha hi a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko tiah na Fapa Jesuh Khrih pakhat bochan in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan Khrihfabu dirhmun ahcun nihin cu kan pulpit eh, kan pulpit tiah kan sanctuary cu a lawng ngaingai. Atu hi cheu thum cheu hnih deuh hmanh kan chuak kho lo. Kan zumhnak hi a puan lo deuh. Hawhra nih hin a vun kan den ahcun biakinn phanh zong hi kan harh colh ko. I zei si poah lam an al i safety mirang nih an ti caah hin safety ruah zong ah a si lai i zei si poah Pathian thangṭhat dingah a rak chuak khomi minung hi vialte tu hi amah Pathian a bia chung tu ah i hrawm khawh ding i lut ko hna usih ti kha a thar in ka vun sawm ṭhan ko hna. A hmasa ka chim cia bantukin kum thong hil kum 20 kum nga i ICBCP nih kan hmuitinh kar kan hlannak kan hmaithlak dingmi siseh tiah pastor te nih sau nawn te i ruah ceih a si. Cu chungah cun faith in action timi tuahnak tel zumnak ti hi atukum ICBC a lungfim ciami vialte nih cun hihi kalpi hna usih ti kha a ruah a si caah hite hi tlang kan tarmi cu si. I cucaah kum thar kan vun phan hlan kum thar phanh lai zan kan hngah ah khan tuahnak tel ti kan ti caah zei si paoh ah a va thawt ah thawt lo ah a har ah a fawi ah kha vialte cu um ko seh law staff nih sampiu chuang ko tu hna usih. Nupi le va le vialte sawm in tiah kan ti. Minung a pengpa le a chuangtu rocungpa an ruah ning ahcun zang zaruk le zasarih karlak nih kan ei rua ti a si. ICBC sanpiu chuanmi vialte lakah kum hlei kum 20 chungah a vuikhatnak sanpiu a dihlak in kan ei zan si. Mah nih cun a langhtermi cu staff hi rawl chuan can thiam ko ti kha a fiang ngaingai mi si. El awk ṭha lo. A hlei lo zia khi khuaruahhar si. A donghnak ah kheng khat te khi kan OS nih a ki kam hrawng ah khe va hmuh i ma cun kan hla tintin kha a pek i ma cu a donghnak a si. Ma cun a ei lomi a chuangtu le zeimaw kha pahra hleinga hrawng a ei lo ka khim ko a timi kha ei lo an kir. I chim duhmi cu staff nih tuahnak tel zumhnak in vuikhatnak kar kan in hlanpi hna i nan dihlak in khim tein thaw tein a dih um um kheng hmanh ka tin hawh ding um lo tiangin nan ei dih. Maca cun tukum kan tlangtar hi hma a kal ko lai ti kha mate cu zumhnak kan ngei ngai. Ma cu zan a si kan hngai a thaizing khua dei a vui khatnak a ni khatnak a zar khatnak a thla khatnak kum thar ah a hon rian an tuan an thei ti maw? Nan thei ti hna maw? Zingzing pa na thei nan thei ti ma kha? Ah, Khrihfa upa nih thei ti lo. A vui khatnak, a ni khatnak, a zar khatnak, a thla khatnak kum thar ah rian a ṭuan hmasami cu nu tel loin pa lawng tein Khrihfa upa nu bantuk lu ai khumi nih rian an kan ṭuan piak. Rian ṭuan ti an mah lila nih an thei ti lo tu kha. I cucu tuahnak tel zumhnak timi a vui hin kan vun kalpi. A zei si zong ah kan ti ICBC kum 20 chungah pastor te rawl u thlacam ti kha vui khat hmanh kan kal bal lo. I kan rak cam kho taktak rua lo. Zei si poah ah rawl u thlacam timi Khrihfabu ah tu zarh zarhtani a si lai caah hin zei si poah ah Khrihfabu pi nih rawl ul tiah kan ti ṭung ahcun pastor nih rawl kan ul hmasa hau ti kha a chuak i ningani ah pastor te rawl ul thlacamnak ah zan khat riak in thla kan va cam. Cucu zuh tuahnak tel zumhnak ti kha kar hlanpi hna usih ti kan duh caah kum 20 chungah ICBC pastor a vuikhatnak a riak in rawl ulh kan kal ni a si. Thla kan cam i kan lungtling taktak. A kan hruaitu sama ni yang zin kan hruai i Khrihfa upa in ca dihlak in a ṭial i committee kan ngeihmi vialte le ministry kan ngeihmi vialte in maka ai tel lomi a thar in ummi literature committee cun music director committee tiang kha a dihlak in nan min chim tein pastor nih thla kan in campiak hna. Mah cu ICBC kum 20 pastor ka ṭuannak ah kan tuah bal lomi min chim tein nan dihlak in thla hruaitu vialte thla kan in campiak hna i mah dih cun chungtel kha chung i ai tel lomi vialte ngakchia bik in upa bik tiang pastor te nih thla campiak hna usih kan ti thla kan in campiak hna. Cun kan Khrihfabu pi tukum kar kan hlannak ding ah thla kan cam i CBCUS hi organization hika kan ngeihmi a ngan bikmi ca thla kan cam i miphun le ram ca le hika kan umnak a kan hruaitu tiangah thlacamnak kan ngei. Cucu Pathian nih zeitindah a kan ruah, a kan hmuh, a kan cohlan ning ti kan hngal lo nain kan tlangtar tuahnak tel zumhnak ti kha thawk hna usih law kalpi hna usih ti kan ti caah cucu tukum ah kan tuah ning si. Cu ahcun a vun changtu cu tu zarh zarhteni ah hin zei si poah kan Khrihfabu pi in rawl ulh thlacam in Pathian sinah kan nun chanh ko tuah hna usih. Khrihfabu kumpi kum kha cu a kal hlannak ding hi amah Pathian sinah pe ko tuah hna usih. Pathian nih a duh ning kan hruai ko tuah seh. A mission kan ṭuan dingmi vialte zong hi pe chan ṭhan ko usih ti kan duh caah tuzarh zarhteni ah hin thawngthantu nih a thanh bantukin kan dihlak rawl ulh thlacam ding in hri a si. Hi ah hin zei si poah ah thawngthantu nih thanh ko bu ah kan sawm nolh ko hna. Tukum kan tlangtar tuahnak tel zumhnak chungah thukpi in kar kan hlan khawh nakhnga hma kan lak i kan nun zong cu ahcun hoih in kan kal khawhnak ding ahcun tuzarh rawl u thlacamnak ah a zei bantuk dirhmun rian a um zongah mah ni na call off ruangah Pathian nih aan ngaihthiam hrimhrim lai. Na rianṭuannak ah zeihmanh dawnkhantu um hrim lai lo. Chungkhar in herhmi zong kaltak, biakinn ah rawl u thlacamnak ah ra hrimhrim u. Kan nun i ap usih. Khrihfabu a nunnak a lamthluan a sining pi ap hna usih law Bawipa nih tukum kar kan hlannak ding hin thlua a kan chuah hrimhrim lai, lam a kan hruai hrimhrim lai, kan i tinhmi kan tlangtar ah hin thukpin kar kan hlang kho lai ti ruah si caah kan dihlak Khrihfabu pi in a lung a fimmi vialte a cungah kan i tlum lo ahcun hika zong hin thla kan cam lai. Kan Khrihfabu pi in thlacam ding in chuah ṭhan ding zong in ka vun in sawm ṭhan hna. Tuahnak tel zumhnak kan vun ti le cangka in kan thinlung ah, keimah thinlung zong ka vun chim hlan ah ka ruahmi cu tuahnak tel zumhnak tiah ka vun ti tikah ka lung ah chuakmi cu mi tangka va ṭhenh ti bantuk, thilri in mi va pek, va chan, va bawmh ti bantuk pi khi ka lung ah chuak. Mah cu zeidah ai law ti cun thluachuahnak ti kan rel, thluachuah kong kan vun ruah le cangka i thluachuah kan timi khi inn le lo kan vun cawk khin Bawipa nih thluachuah kan pek, motor ṭha ṭha kan vun cawk cang khi Bawipa nih thluachuahnak kan pek, rian ṭha kan hmul cang khi Bawipa nih thluachuahnak kan pek, zeimaw kan i tinhmi kan saduhthah kan thlacamnak a vun tlin le cangka in Bawipa nih lam a kan hruai, thluachuah a kan pek tiah kan ti. A si lo ka ti lo, a si ve ko. Mah nak nakin a hnulei te ah kan rak nganh tawnmi cu kan dammi dam thluachuah hi mah vialte nak khin a hnulei te khin kan rak chiah tawn, kan rak nganh tawn. Thluachuah kan timi lakah hin a ngan bikmi thluachuah cu damnak a si. Cu a ngan bikmi thluachuah kan ti ah khin khate khi hnulei ah a kikam te ah kan hei chia i a dangdang inn ṭha lo ṭha, motor ṭha, rian ṭha pipi hna, hlawhtlinnak hna khi thluachuah tiah kan vun timi khi a si lo ka ti lo nain mah nak a biapi bikmi cu damnak ti khi si. Tuahnak tel zumhnak tiah kan vun til cang kan thilri va pek va chanh khi si lo. Tuahnak kan nun hi amah Pathian caah i pe tu usih. Vui dang kel nakin kum dang kel nakin tu kum kum thong kum 20 kum nga kan nunnak cu amah Pathian caah nung deuh tuah ning, Khrihfabu caah nung deuh tuah ning, midang caah nung deuh tuah us ning ti khi tuahnak tel zumhnak a si. Thilri in mi va pek ciammam, an inn an lo va kal ciammam ti kha aa tel ve nain mah nak cun tuahnak tel zumhnak timi cu zumtu kan si caah zumtu nih cu kan tuah dingmi rian, rian ṭha, thil ṭha lei kap i hoih kal khi tuahnak tel zumhnak ti i pastor te nih tlang kan tar duh bikmi cu si. Tuahnak tel zumhnak hi zei he dah ai lawh ti ahcun Khrihfabu ah kan chim training ah a thiammi nan kan chimmi cu vision, vision le mission ti khi an kan chim lengmang. Vision a um lo ahcun mission va ṭuan awk khi um hnga lo. Mah ca cun vision kha zeipi kan vision ka si ti cu vision pi kan ngeih i kan i tinhmi chungah khin mission kha kan vun luhter ding khi si. Kan khua kan khua ah chungkhar pakhat an um i mitarual deuh khi an si. Vision timi chungkhar an pa le an nu bik nih an ngeih lo tikah lo an tuah i lai le cu lo thlaw si lo an tuah ti zei cang ti cun chungkhar khat minung panga khuasa nih an ei dingmi khi vision ah an i chia kho lo. Cucaah kum khat ah an nih an ei dingmi chungkhar an eimi cu tin tin zahnih pung zahnih khi an ei dingmi a si. I anmah nih lo an tuah tikah pung zakhat lawng a vui i kum ṭim ah thlaruk ah an ei dih i pung zakhat kha mi ta ah mi midang sinah an cawi cia. An cawimi he an ngeihmi an za dingmi pung zahnih si. Hmaikum ah lo an tuah ṭhan tikah nikum i an cawi ciami hna pung zakhat kha an ruat ti lo i anmah an ei khim dingmi pung zahnih ca lawng kha an thinlung an ruat tikah lo an tuhmi cu pung zahnih in an tuah i kum a vui tikah pung zahnih an ei khim dingmi chungah pung zakhat kha mi ta an cawi ciami chungah an cham tikah pung zakhat ṭhiamṭhiam si an i za lo. Lo an tuah dingmi kha an vision ah khin mi ta an cawi ciami kha ruat chih in kan ṭuan dingmi tukum i kan ṭuan dingmi kan mission kan lo tuah dingmi kan chungkhar caah a za dingmi ti kha rak tuak hna sehlaw mi caah cawi hau lo mi ta cawi hau lo anmah khi an rak zang hnga an rak zang hnga. Zumhnak tel tuahnak tel zumhnak kan ti tikah kan zumhnak tuah kan zumhnak cu rian ah tuahnak ah lang seh tiah kan ti tikah khakha pumpak in siseh chungkhar in siseh Khrihfabu pin vision kan ngeih hmasa hau. Kum khat chung ah zei hi dah kan tuah awk a si, zei hi dah kan vision pi si ti kha pumpak in na tuah dingmi na vision kha a um lai. Chungkhar in na ngei lai, Khrihfabu pi kan ngei lai. Cu kan vision chungah khin mission kha kan tuan ahcun kan lo hma a kal lai. Kan i tinhmi ah khin fiang tein kan kal kho hnga ti khi ka thinlung ah ka ruat ngaingai. Sihmanhsehlaw tu i kan vun chimmi chungah pakhat te a vun i laklawh ngaimi cu Jeim nih zumhnak cu tuahnak loin a thi ti kha kan relmi ah um ṭhan. Cun Paul cakuat chungah zumhnak cu khamhnak cu zumhnak thawng lawnglawng in si ti tuahnak kha Paul nih a vun thlau ṭhan tikah mah pahnih hi aa ralkalh ngaimi a lo. Cucu Baibal lei thiang thiamsang pawl hna zong nih hi pahnih hi an el ngaingaimi big issue a si caah cu tiang lei khi cu kan kal cu sau kan kal lai lo. Paul nih a ṭial duhmi fangte le Jeim nih a ṭial duhmi fangte lawng kha tawi tein ka vun rel lai. Jeim nih a thi tuahnak aa tel lomi zumhnak cu a thi tiah a ti tikah hin khuaruahhar ngai a si. Paul he cun a vun a dang ngaimi a lo tikah Paul nih a chim duhmi Pathian he remnak cule khamhnak kan hmuhnak cu a dangdang ruangah si loin tu zumhnak pakhat te thong longlong in a si tuahnak aa tel lo ti Paul a theology Paul i a kalpi ning ahcun zeidah a chim duhmi si ti ahcun Paul nih minung vialte hi Judah mi an si ah Gentile mi an si ah sual ṭhawnnak chungah ummi sualnak chungah ummi lawngte kan si misual lawngte kan si caah Pathian he rem kan hau a ti. Cu Pathian he kan remnak ding ahcun a fapa Jesuh Khrih zumhnak thong longlong in amah Pathian sertu Pathian cu aa rem kho kan si ti khi zumhnak kong i Paul nih a chim duhmi a si. Pathian le minung i remnak ding ah Paul nih a chim duhmi tu kha James he khin aa lo deuh lo in ruah khawh si. Sihmanhsehlaw James nih a chim duhmi cu cucu si loin Pathian he aa rem cangmi hna Jesuh Khrih zumhnak thawng in Pathian he ai rem cangmi hna Pathian a cohlang cangmi hna a ngei cangmi hna Pathian fa a si cangmi hna nih cun ka zu a zummi nan si caah ka zum ti tiang lawng si loin cu he hnu a vun zul dingmi cu tuahnak kha a um hrimhrim a herh ti kha Jeim nih a vun langhter duhmi si. Ma cu kan i fian ngaingai hau. Zumhnak khamhnak ca i zumhnak kha Jeim nih cakuat nih a ṭial duhmi si loin Pathian Jesuh Khrih a zum i a cohlang cangmi ka vun nawl ṭhan a cohlang cangmi Pathian he ai rem cangmi Pathian dawtnak a co cangmi Pathian nih ka fa tiah a ti cangmi hna zumtu a mi fa nih cun kan nunnak ah hin tuahnak aa tel hrimhrim awk si tuahnak in kan kal hrimhrim awk si ti khi Jeim nih aa hmaithlakmi a si ve. Cucu Jeim nih hin a tanglei dal khatnak lei hna a chim ahcun lei kong hna a chim theih le tuahnak kong hna dudan ngeihnak kong hna tukforhnak kong hna hneksak kong hna khi tahchunhnak i hmanthlak tampi Jeim nih hin a lak i cuacun atu i kan relmi ICB tu kan tlangtar chungin kan vun relmi khi cu faith in action timi ka zum tiah a timi zumtu ka si tiah ai timi popo nih cun tuahnak thil ṭha ah hin an kal awk si. Cu tuahnak thil ṭha an tuah lo ahcun ka zumh tiah an timi hi pakpalong a si, a thimi a si ti kha Jeim nih a vun kan chim duhmi a si. Hi chungah hin zumtu Khrihfa tiah kan i timi chungah pahnih a um i Protestant kan timi atu kannih i kan zumhnak ahcun khamhnak kong i kan zumh ning ahcun a fapa Jesuh Khrih zumhnak thong longlong in khamh kan si ti kha kan zumh ning si. Sihmanhsehlaw Roman Catholic i zumh ning ahcun zumhnak in khamh kan si ti kha an in si lo i zumhnak le tuahnak zumhnak plus tuahnak hi thil pahnih lawnglawng in khamh kan si ti khi Roman Catholic i an zumh ning a si ve. Cu ahcun thil pahnih te a vun i danmi a um i cucu James cakuat le Paul i a theology ah hin Bible i thiamsang thiamsang pawl hna nih fakpi in an i elnak cu a si. Kan Bible ah kan zoh ahcun Johan nih a fapa Jesuh Khrih a zummi lawnglawng zungzal nunnak an ngei lai ti tuahnak pakhat hmanh a chim lo. Cun Paul nih minung cu Pathian he remter a sinak cu zumhnak thawng lawnglawng a si. Nawlbia nih tuah u a timi tuahnak thawng in a si lo ti kha Paul nih atu i ka chim ciami chungah fiang deuh in chim Baibal in vun chim ka duh. Cun a pathumnak ah nannih cu vel an ngeih hna caah an khamh hna i khamhnak nan hmuhmi cu amah nan zumhnak thawng in a si. Khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo ti tuahnak pakhat hmanh aa tel lo ti khi Paul nih a vun fiangter ngai. Na khamhnak nan sinak cu Pathian laksawng nanmah tuahnak in si loin Pathian laksawng ruang tu ah a si ti khi fiang ngai in a vun kan chim cawnpiakmi cu si. Cutiang cu Paul i a dirhmun a cakuat le Jeim nih a cakuatmi kan vun fianter khawhmi cu cu vial silo caan tampi a kal cang caah cute silo. Jeim nih cakuat a vun ṭialmi chungah vun fianter ka duhmi cu Jeim nih cakuat a ṭial tikah zumlotu sinah ṭial loin Pathian mi fa a si ciami, Pathian a zum ciami vawleicung khuazakip ah aa ṭhenṭhekmi hna sinah hi ca hi a kuatmi hna a si ti kha a fiang ngaingai. Khamhnak kong ah a chim duhmi si loin Pathian a zum ciami hna sinah tuahnak aa telmi zumhnak in nan nun a hau ti kha pakhatnak ah ca a kuat duhnak hna a si. A pahnihnak ah cun cu Pathian a zum cangmi hna, Pathian he remnak a ngei cangmi hna, a cohlang cangmi hna nih nun ziaza le nunning ah zohdaw tein zohchuntlak in nan nun awk a si ti kha Jeim nih hin ca a kuat duhnak hna a si. Cu chung i a lakmi thil pathum te Jeim nih hin kan relmi a tanglei ah a lakmi cu a pakhatnak i kan relmi a lakmi cu hnipuan a ngei lomi ei awk le din awk a ngei lomi hna kha pek ṭung loin tuah ṭung loin khim tein ei lum tein um tiah ti cu an herhmi nan pek ṭung hna lo ti kha Jeim nih a langhtermi si. A pahnihnak ah a vun lak ṭhan rihmi cu Abraham kha Pathian he remnak, Pathian he hawikomhnak an ngeihnak cu a tuahnak thawng in pei si cu a ti. Abraham cu Pathian nih a auh tikah Abraham fapa fangkhat te na ngeihmi kha raithawinak ah rak ka pe tiah a ti. Pe hlah sehlaw, tuah hlah sehlaw Pathian he remnak a hmu ruang hnga lo. Cucaah Abraham nih cu a fapa raithawinak i a pekmi ruangah Pathian he remnak a hmuh ti kha Jeim nih hin pahnihnak a vun lak. A pathumnak ah hlawhhlang nu Rahab kong kha a vun lak ṭhan rih. Hlawhhlang nu Rahab zong kha Judah mi hna kha an nun himhun dingin a zuah hna caah, a thuh hna caah, a luatter hna caah pei khamh a rak si kha ti kha Jeim nih a langhter i a pathum i Jeim nih a chim duhmi cu tuahnak kha dihlak in tuahnak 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 tel loin ka zumh timi hi zeihmanh a si lo. Cucaah cun ka zumh tiah ai timi Pathian a zummi a mi a fa hna nih cun nitin an nunnak ah tuahnak hi biapi a si ti khi Jeim nih hin a ṭial duhnak a si. Paul nih a kan cawnpiak ṭhanmi ah hin Kannih cu Pathian kutchuak kan si. Pathian nih thil ṭha tuah ding in a rak kan timh bantukin Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin thil ṭha kan tuah khawh nakhnga a kan ser tharmi kan si ti. Thil ṭha tuah hi Pathian hrimhrim nih hin a kan ser i a kan timhpiak mi ah hin thil ṭha tuah dingah amah Pathian kan zumh tiang lawng si loin khamh kan si tiang lawng khi si loin thil ṭha kan nunnak ah hin thil ṭha thing thei tampi tlai ding hi amah Pathian i timhpiakmi si. A Jesuh a Fapa Jesuh Khrih thawngin amah Pathian he kan rem tikah sertharmi kan sinak cu thil ṭha tuah ding ah hin Pathian nih a vun kan serchihmi si ti kha Paul i a chim duh ning a si. A tampi kan chim cu bal cu a vei ah kan lak cawk lai lo a tawinak tein cun Bawi Jesuh Khrih nih tin keimah ka rian ṭuan keimah rian ṭuan piak ding ah hin hi vawlei ah hin ka ra ṭung lo ti. Mi tampi an rian ṭuan piak awk ting tu ah pei ka ra cu ti Jesuh nih ti. Mi tampi rian ṭuan ding ah hin Jesuh nih ka ra ti. Cun Bawi Jesuh nih hin a ti rihmi cu hmuh lei nakin pek lei ah, hmuh lei nakin tuahnak lei kap ah hin thluachuahnak a um deuh, lawmhnak a um deuh ti khi Jesuh i a kan cawnpiak ning si. Kan nih cu hmuhnak lei tu ah khin lawmhnak, hmuhnak lei tu ah khin thluachuahnak tiah kan ruah i Bawi Jesuh cawnpiak ning a si lo. Tuahnak lei kap tu ah khin lawmhnak um i tuahnak lei kap ah khin hlawhtlinnak um ti khi Jesuh i a kan cawnpiak ning a theology a si ve. Cun Matthai nih a kan chim ṭhanmi ah midang nih ka cungah tuah hna seh ti na duh bantukin midang cungah va tuah ve ti khi Matthai thawngṭha i a theology a si ve. Ahohmanh nih kan sinah kan kong chia kan ceih hna seh ti ahohmanh nih kan duh bal lo. Cun ahohmanh nih midang ca ṭhat lonak va tuah hna seh ti kha ahohmanh nih kan duh bal lo. Kan duh lomi kha kan duh lomi kha midang ca kan va tuah ve lo dingmi khi Baibal ca nih kan cawnpiak, Matthai nih kan cawnpiak ning si. Kannih cu kan si lo. Laitlang ah capo an chim kha pastor nih, pastor pa nih ka chim ning te tu in tuah u law ka tuah ning in tuah hlah u a ti ti kha aho nih an chim tawn. Capo phun khin pastor nih an rak chim tawn. Tuchan pastor cu bantuk cu keimah i ka nun ning cu nung hlah u, sihmanhsehlaw ka chimmi ngai u law tuah ko u ti bantuk phun kha a lo. Sihmanhsehlaw Matthai thawngṭha nih cun a kan cawnpiak lo. Nangmah sinah tuah hna seh ti na duh bantukin midang sin zongah va tuah ve ti khi Matthai nih a kan cawnpiak ning a si. Nawlbia, Paul, Moses nawlbia siseh, gospel hna chung zong siseh, an chimmi cu nangmah nangmah nai dawt bantukin midang zong va dawt ve ti si. Nangmah nai dawt bantukin na innpa zong va dawt ve ti hi a kan cawnpiak ning a si. Hika kan i pum fate Bawipa thlacam ah kan cam ahcun midang kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kan ngaithiam ve tuah. Midang thil ṭha kan ca kan tuah bantukin nangmah zong nih kan tuah kan thlacam khi zar fatin te thla kan cam. Tuahnak lei kap ah kan tuah kho tuah kho lo ti khi zing zar fachiar te kan relmi hmanh khi kan nun ah hin kan i cong kho hrimhrim lo. Kan Khrihfa hlabu ah zumhnak cu rian ah lang seh tiah a ti. Ka zum tiah a timi cu a tuahnak a rian ah a lang awk si ti kha tampi hla thlacauk kan rel ahcun a sau tuk lai caah zumhnak cu rian ah lang seh ti kha Khrihfa hlabu ah kan sak. Khrihfa hlabu ṭhiamṭhiam ah Nitlak hlan tiang in ṭuan ko u, ṭuan len ko, ṭuan leng ko ti si. Nitlak hlan tiang ṭuan ko u. A tlawmte ti lo, chun hlan ti lo, ṭuan len ko u. Nitlak hlan ṭuan len ko u ti khi kan Khrihfabu, kan Khrihfa hlabu nih an phuah ning si. Hi vialte hi zumtu hna kan caah zumtu ka si tiah kan i ti ahcun a tuahnak lei kap ah a ṭuannak lei kap ah hin kan i hoih awk hmai kan i thlak awk a si ti kha an langhter. Pathian nih thil ṭha tuah dingin a kan kawhmi, a kan sermi, a kan timhtuahpiakmi kan si ti kha a fiang ngai. Bawi Jesuh Khrih nih keimah rian ṭuanpiak dingah si loin mi tampi rian ṭuanpiak dingah ka ra tiah a kan ti tikah le cun amah lila nih zultu hna an ke ṭawl in puan in ṭaval in hnawh in rian a ṭuan i amah nih a chim ṭhanmi hna cu zultu hna kha midang sinah hi bantuk tein va tuah ve u, va ṭuan ve u ti khi Jesuh i zultu a fial ning hna a si. Kannih zumtu hna zong nih midang caah kan ṭuan awk, pongkam caah kan tuah awk, Khrihfabu caah kan cawlcangh awk, miphun caah kan tuah awk dingmi khi Baibal nih a kan fial duh ning a si. Cucaah zumtu tiah ai timi vialte nih cun thil ṭha tuahnak lei kap ah hmai kan i thlak i cuka lei kap ah hin kar kan hlan ding hi Baibal nih a kan cawnpiak ning a si. Kan Khrihfabu chungah hin committee 13 kan um i ministry kan timi amah tein a hlan cu department kan ti a thar a si. ministry tiah kan ti hna i cucu pali kan um i a dihlak in ministry he committee he 17 kan um. Minung member in 3000 leng kan um hna. Hi vialte nih hin tukum kum 25 chungah cun zumtu lawngte kan si, Khrihfa kan i ti caah kan hmailei tukum chungah cun kan i hmaithlak dingmi, kan hoih dingmi chungah cun tuahnak lei kap ah hin kar kan hlan ahcun a biapi ngaingai lai. Committee 33 nih nanmah committee chungah nan si khawhnak lam in 2025 ahcun nan i pek i nan ṭuan ahcun nan committee kan Khrihfabu pi ah a ṭhangcho tuk lai, ṭhangcho tuk lai. Ministry pali pi nih hin nanmah le nan ministry chungah hruaitu hna nih biatak tein nan i pek i hmai nan i thlak i tuahnak lei kap ah ṭuannak lei kap ah kar nan hlan ahcun kan ministry pali kan ngeihmi pi hi a ṭhangcho tuk lai. Member 3000 leng kan dihlak in Khrihfabu caah, midang caah, pongkam caah kan rianṭuannak warehouse ah, company ah, na len na kainak ah tuahnak lei kap in ṭuannak lei kap i kan cawl kan cangh ahcun tampi kar kan hlang kho lai. Zung le i staff le pastor vialte nih Khrihfabu ca, member ca, midang ca, pawngkam ca kan si khawhnak bik lei in kar kan hlan i kan tuah kan ṭuan ve ahcun tampi hlawhtlinnak a um lai ti kha hmuh khawh a si. A tampi kan chim ahcun a tam tuk lai. Pakhat pakhat in kan chim ahcun ni general pi in ka vun chim i si. Tu hnu ah changchang pastor pakhat khat nih pakhat chungah kan ṭuan dingmi, pakhat chungah kan tuah dingmi kha an kan chim cawnpiak ṭhan te lai. Nihin cu tuahnak te le zumhnak kha a tlangpi komh in fian deuhnak in ka vun chimmi a si. Tukum ahcun ICBC pi nih hin thlacamnak lei kap ah, tuahnak lei kap ah thla cam deuh tu hna usih. Nu le va hna hmunkhat te ṭhutṭi in thlacamnak lei kap ah kal deuh tu hna usih. Nu le va hna pakhat le pakhat theithiamnak lei ah, dawtnak lei kap ah, i bawmchannak lei kap ah kar hlang deuh tu usih, tuah deuh tu usih. Kan fale kong he, kan fale chim cawnpiaknak kong ah, kan fale theithiamnak ding kong ah cong deuh tu hna usih, hngal deuh tu hna usih. Kan fale he ai neih neih deuh um tu hna usih. Chungkhar pumhnak zong kha kal deuh tu hna usih, hmang deuh tu hna ti kha sawm kan duh ngai hna. Tukum ah a luan cia chungah kan lead pastor, pastor a peng pa nih Bible rel a kan tuah piak bal i mah lio khan na thei ti ma hodah chuak lak rem ni kha minung president rak si kha pali an rak um, laksawng rak pek an si. Tukum hi Bible rel um ṭhan lai i kan hnu le ah kan lead pastor nih kan chim cang kha, laksawng pek um ṭhan lai ti a ti. Cucu Bible relnak lei kap ah a luan cia chungah pali kan si cun tukum cu 100 pi zong si hna usih, 200 pi zong si hna usih, laksawng pek khawh si ko a si si nih laksawng pek khawh kan si. Bible relnak lei kap zongah tuahnak lei ah hin kar hlang hna usih. Pekchanhnak lei kap zongah hi ICBC member kan sinak cu Pathian nih damnak, ṭhawnnak, kawl khawhnak a kan pekmi chungin pekchanhnak lei kap ah cheuhra cheukhat ah siseh, thawhlawm lei zong ah siseh, pekchanhnak lei kap zong kum dang nak nakin ka philh ti zong um lo, kum dang dang nakin ralring deuh tein pekchanhnak lei kap zong hin kar hlang deuh tu na ti ka duh ngai. Cun pumkhawmhnak lei kap zong ah hin kan Khrihfabu pi cawl deuh tu a si, tuah deuh tu a si, tuan deuh tu a si ti zong kha vun sawm kan duh ko hna. Zing kan i pum ahcun kan biakinn a khat ko, nihin bantuk ni khua chia ti lo ahcun kan khat peng. Sihmanhsehlaw Sunday zan le pumh ahcun khoika dah kan um di ICBC? Tukum hrimhrim ahcun zan Sunday zan lei Khrihfabu pi pumhnak hrimhrim ah hin zing in kan i pum bantukin pumhnak leikap zong ah hin thazaang chuah deuh te usih, Kum thong hnih le kum 20 kum nga cu pumpak in chuah tuah u. Khrihfabu pi zong in chuah tu, chungkhar pi zong nih thazaang chuah deuh tu si ti sawm kan duh ko hna. Khrihfabu chungah cawlcanghnak kip ah i teltum deuh tu si. ICBC nih training a lak tikah, cawnpiaktu a fial tikah kan mino hna nan dihlak in nan kai kho lo. Khrihfabu caah pastor te nih, Khrihfa upa nih an in fial piak ti hna kan hmai a chia sual lai. Kan lead pastor cu metoi dor si ko. Kha bantuk i bia chim po ah khin ah vun i zuam deuh tu, cawnpiak kan sawmmi a hmai kan khap lai lo sual a chim tawn khi tuaktu hmanh a sawm tem pe kan i sawm hna cu a si awk si ṭung lo. Training cu training a haumi lawngte kan si, cawnpiak hau lawngte kan si, kaiza ti dingmi kan um kho lai lo vawlei ah hin. Kan senior pastor nih a chim bal kha, English Mirang ca ka cawnnak in kum 20 kum khat a si i nihin ni tiang cawn ka hau rih lengmang ko ee, ka thiam kho lo ee ti kha kan senior pastor nih Mirang ca kum 20 kum khat a cawn ah cawn hau lengmang in ka si ti cun nangmah le keimah cu cawn hau chin lengmang dingmi kan si ka fiang tuk. Cucaah training maw si ah, Bible conference ah, Khrihfabu i cawlcanghnak kan tuahnak kip ah hin kan Khrihfabu pi in tu kum kum thong le kum 20 kum nga ahcun i teltum deuh tu seh, chuak deuh tu seh, ngai deuh tu ti zong kha hika hmun hin a thar in sawm kan duh ko hna. Kan dihlak in kum thong hnih le kum 20 kum nga ahcun a lamkip in kan si khawhnak cio in, kan si khawh biknak in kan zumhnak hi, Pathian a mi fa kan sinak hi tuahnak leikap ah, ṭuannak leikap ah kar hlan i zuam hna usih law, pumpak in kan tuah khawhnak hnga, chungkhar zong in kan tuah khawhnak hnga, a Khrihfabu le a bupi zong in, a sang le veng zong in kan cawlcang i kan tuah khawhnak deuh ah hin kan dihlak kan nun hi i pe ko tu hna usih, Pathian ah i ap ko tu hna usih. Bawipa, na mi na fa ka sinak, zumtu ka sinak hi tuahnak le ṭuannak leikap ah tukum cu ka hmang ko, ka hruai ko, midang caah santlai in, Khrihfabu caah santlai in, peng le tlang le veng caah santlai, miphun caah santlai in, ngeichia chawva in, thala zang in, thlacamnak a zei lei paoh in, a lam kip in kai tel i ka cawlcang khawhnak hnga lam ka hruai ko ti hi tukum kan nunnak kan lamthluan ah sehram sehla ti hi pastor te nih kan duh caah citlang kan tarmi si. Nihin kan tlangtar kong he a vuikhatnak keimah nih nan sinah thawngṭha ka chimmi si. Ka hak hakkau tukin ka chimmi, fak tukin ka chimmi um kho. A zei si poah chim sualmi, a rel sualmi Pathian nih kan ngaithiam sehlaw, a ṭhami um ahcun pumpak chungkha kan Khrihfabu pi caah Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.